Helo, fe'n wedi lleici ac mi fyddai'n rhoi gair o gyngor i chi ar sut i wneud cais am raglen gradd meistr ym Mhrifysgol Aberystwyth, yn ogystal â'r rhai syniadau ac awgrymiadau a all fod yn ddefnyddiol i chi. Be sydd angen i chi wneud cyn gwneud cais i wneud gradd uwch? Ymchwil, ymchwil ac ymchwil. Bydd angen i chi wneud gwaith ymchwil manwl i'r cwrs gradd meistr ydych chi'n meddwl i'w wneud. Byddwch yn benodol. Meddyliwch, pam y brifysgol yma? Pam y cwrs penodol hwnnw? Edrychwch ar beth yw cynnwys y cwrs. Meddyliwch am y sgiliau bydd angen i chi defnyddio a'i datblygu yn ystod y cwrs. Os ydych chi'n meddwl am gyflwyno cynnig ymchwil i ryw adran benodol, cofiwch gysylltu â nhw yn gyntaf. Mae'n syniad da siarad â'r staff academaidd yno i drafod eich diddordebau ac i rannu syniadau. Yn rhan o'r cais, bydd angen i chi roi syniad bras o'ch maes ymchwil ar gyfer cyfnod allai baro 1 blwyddyn i 2 blynedd, felly fyddai'n werth cael sgwrs yn gyntaf. Dylech chi drin eich cais fel petai chi'n gwneud cais am swydd, mwyn gwneud argraff dda o'r cychwyn cyntaf. Ydych sydd llafu eich gramadeg yn gywir? Gallai datganiad personol da wneud byd o wahaniaeth i'r person sy'n eich ystyried eich cais. Be sydd angen i chi gynnwys yn eich cais i wneud gradd uwch? Llythyr geirda, cymwysterau a datganiad personol. Yn gyntaf, llythyrau geirda. Bydd y brifysgol yn awyddus i weld llythyrau geirda cadarnhaol gan staff academaidd ac unrhyw gyflogwr perthnasol. Dim ond un llythyr sydd angen ar gyfer cais am radd meistr safonol a ddysgu'r drwy gwrs. Am geisiadau ymchwil, bydd angen i chi gael 2 lythyr geirda. Yn ail, cymwysterau. Yma yn Aber bydd angen ni weld trawsgrifiadau y cymwysterau a'r tystysgrifau cyn gynteg ag y cewch chi nhw mwyn i gael prawf o'ch cymwysterau chi. Does dim angen anfon o dogfennau gwreiddiol, fe wnaeth copïau'r tro yn iawn, yn Gymraeg neu'n Saesneg. Yn drydydd, y datganiad personol. Dylai'ch datganiad personol bwysleisio pam rydych chi eisiau astudio'r cwrs, ac fe ddylai sôn am eich hanes chi yn y pwnc. Doethuriaeth, gyrfa, ymhen 5 mlynedd, y math yna bethau. Bydd angen tystiolaeth neu enghreifftiau i ategu beth rydych chi'n ei ddweud, a chofiwch, ysgrifennu'n ddifyr. Gair o gyngor, gallwch gyflwyno'ch cais cyn i chi gael eich llythyrau geirda a'ch cymwysterau, ond cofiwch y bydd angen ni weld yr rheini wedyn. Edrychwch ar y gofynion derbyn, a cymharu a'ch graddau tebygol chi cyn i chi wneud cais. Bydd y swyddfa derbyn yn edrych ar y ceisiadau neu cyfanrwydd, yn rhoi pwysau cyfartal ar llythyrau geirda, y cymwysterau a'r datganiad personol fel ei gilydd. Beth os mae myfyriwr eiddfed ydw i? Bydd croeso cynnes iawn i chi'n Aber. Mae gan y brifysgol gymuned amrywiol iawn ac mae gennym ni system gynhwysol. Felly os myfyriwr eiddfed ydych chi a bod gennych chi brofiad sylweddol o fyd gwaith, gallech chi gael eich ystyried am radd meistr ar sail pa mor berthnasol yw'r profiad hwnnw i'r astudiaethau rydych chi'n meddwl i gwneud. Beth os mae myfyriwr rhyngwladol dwi? Wel, bydd croeso cynnes iawn i chithau'n Aber hefyd. Mae'r brifysgol yn croesawu myfyrwyr o 4 ban byd. Bydd angen Saesneg ardderchog wrth gwrs mwyn gallu astudio ar y lefel hon, os nad ydych chi wedi astudio mewn prifysgol ym Mhrydain o'r blaen, ac os nad Saesneg yw eich mamiaith. Bydd angen i chi logi wych Saesneg. Mae'n canolfan Saesneg rhyngwladol hefyd yn cynnig cyrsiau eich helpu i feistroli'r Saesneg. Beth am gyllid? Mae gennym ni fideo arall ar ffïoedd a chyllid uwchradd. Dewch draw i weld. Felly, crynodeb yn fyr. Ymchwil, cael y graddau sydd angen a chael pobl addas i ysgrifennu geirda, ysgrifennu datganiad personol ardderchog, cael gafel ar brawf eich sgiliau Saesneg os bydd angen, edrych i weld oes gan yr adran unrhyw ofynion derbyn ychwanegol, a meddwl am eich cyllid. Wedyn, fyddwch chi ar y sylfaen gadarn i wneud cais i Brifysgol Aberystwyth. Pob lwc.